Tšauki, mina olen Liis. Meedia on pannud mulle külge igasuguseid silte, nagu näiteks staar kaalukaotaja, sportentusiast, suunamudija. Aga tegelikult ma olen täpselt tavaline inimene, nagu sinagi. Sinu ja minu vahe on lihtsalt see, et mina räägin rasketel teemadel avalikult. Ma olen selle valiku teinud just sellepärast, et ma tean, et meid kõiki puudutab see. Nagu näiteks depressioon, kaalu langetamine, enese vihkamine. Aga tegelikult on täiesti okei küsida abi ja sellest rääkida. Minu lugu algas sellest, et 130 kilosena ei olnud ennast väga lihtne liigutada ja olla aktiivne. Ma rassisin ainult jõusaalis, sest minu suurim soov oli saada peenikeseks. Vahepeal ma tegin seda ka liiga palju ja ma kaotasin tasakaalu. Ühel hetkel ma sain aru, et ainus koht, kus ma tunnen ennast hästi, on spordiklubi. Ja ma leidsin enese armastuse just tänu spordile. Sport ei ole ainult füüsiline tervis, vaid see puudutab ka väga tugevalt vaimset tervist. Ja tänu spordile ma võin öelda, et mina seljatasin depressiooni. Nüüd kutsun mina sind oma lugu jagama. Osalen MyFitnessi kampaanias, My Story ja ole inspiratsiooniks teistele inimestele, sest sinu sõnadel on tõesti jõud.